Кароно сузэръёс, апайёс. Мес мынам та люкаськонмы нылкышно праздниклы сӥземын луоз, со сярысь вераськыса асьмеос, мар вера Библия со сярысь. Асьме шаерын, Российской Федерациын, со традиция, куке дунне нылкышноосыз ӟечкылало, чебересь кылъёс верало, но сюлмын мар, мон уг тодӥськы, тодмо. Но асьмеос та дуннеысь потэмын, шуомы, Инмарлэн дуннеез, солэн эксэйлыказ, асьмелэн традициямы кӧня ке мукетгес. Ну, давайте али вӧсяськом, куром солэсь ӟечлыксэ, чирдом, собере Инмарлэсь кылзэ учкомы. Вылысь Инмар, дан но тау карон тыныд та выль арня нунал понна, кудзэ тон милемлы сётӥд кузьмад, Иисус. Берыктэме палаз аслэсьтыд югыт, пиштӥд данлыком нырдэ, жаля милемыз, бакель кар, Иисус, дышеты милемыз, юнматы милемыз, выльды милемыз, сузя милемыз, чылкытаты милемыз аслад кылыныд, аслад Святой Духеныд. Дан но тау карон тыныд, Атайлы, Пилы, Святой Духлы, пумтэм вапумозь. Аминь. Аминь. 35-я, «Шумпотон мынам сюлмам». Шумпотон мынам сюлэмам, шумпотон мынам сюлэмам, монэ Инмар яратӥз, мон понна пизэ сётӥз. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Сьӧлыкме ваньзэ куштӥз, сюлэмам мынам пыриз, виреныз монэ гылтӥз, табере мынам сюриз. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Ваньмыз со доры лыктэ, пиеныз но яратэ, улонэз со мозмытэ, беретсэ тырмыт кисьтэ. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Шумпотон мынам сюлэмам, шумпотон мынам сюлэмам, монэ Инмар яратӥз, мон понна пизэ сётӥз. Аллилуйя, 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 аллилуйя. О, вылысь Инмар, дан тыныд, Инмаре Иисусэ, зэмзэ но озьы ик, Инмаре, шумпотон милям сюлэмамы. Аслад ӟеч киыныд дэлетэ, Инмаре, бакель кар апайёсмес, сузэръёсмес, дан тыныд, вылысь Инмар. О Иисус, о Дух Святой, тыныд йыбырттӥськом, тыныд тау кариськом. Аминь. Аминь. Бакель кар огдэ, шункылъёстэс эн жалялэ. Нина. Аллилуйя, Иисус. Аллилуйя, Иисус. Валерий Иванович. Таиз, Валерий Иванович, тынад-а? Тынад-а, мынам-а? Мынам дыр. Мон сое чупай. Мынам кисыям. Дан Инмарлы. Шуом, нылкышно сярысь трос верамын, трос кужым сётэмын, трос коньдон кисьтэмын, трос воргоронъёс пограмын, шуом, ведь. Соиз та дунне вералоз, но асьмеос уллэ учкомы, кылиз со проблема потӥз. Проблема потӥз, куке та дуннее кивалтыны кутскиз сьӧлык, сьӧдпери. Кышномуртлэсь чеберлыксэ со адӟем потостэм каре шайтан. Малы ке но шуоно, ваньмыз кылдытэмъёс пӧлысь, ваньмыз кылдытэмъёс пӧлысь адями Инмарлэн киыныз кылдытэмын. Улон книгаез учкиськомы ке, отын вуэз, шуиз Инмар, вуысь мед потозы чорыгъёс, тылобурдоос, музъемысь, пе, мед потозы пӧйшуръёс, мукетъёсыз, кудӥз со турын-куар отысь потӥз. Адямиез гинэ, шуиз со, лэсьтомы асьмелы кельшыса, асьмелы укшатыса. Воргоронэз но кышномуртэз Инмар кылдытӥз аслаз киыныз. Невер. Котькудӥз ювелир кыӵе ке арбери лэсьтэ ке, ювелирное изделие, шуом. Сое киын лэсьто. Киын. Со конвейерэтӥ уг поты. Асьмелэн тани Ижкарамы вань оружейный завод. Охотничье оружие лэсьто. Мынам тодмое художник. Отын школа оружейного мастерства. Дышетскиз ке, шуэ, дуно, пе, одӥг пыӵал тӥрлык, толэзь ӵоже лэсьтӥськод сое. Конвейерен уг потты сое, кортэз чебер карыса. Мон сое верасько. То есть весь вань кылдытэмъёс пӧлысь адями Инмарлэн киыныз кылдытэмын. Бытие, Улон книгаез учкы, лыдӟы ай, кызьы чорыгъёс, ловасьёс, писпуос, сяськаос кылдӥзы. Инмар шуэ, музъем мед поттоз. Пӧйшуръёсыз но музъем мед поттоз. Нош адямиез шедеврез кадь со аслаз киыныз кылдытӥз. Вот, шайтан, сьӧдпери, асьмелэн тушмонмы, со, пе, чеберлыкез адӟем потостэм каре быдтыны, асьмелы пумит, кышномуртъёслы пумит, воргоронъёслы пумит со Инмарлэсь кылдытэмзэ берыктӥз. Таяз дуннеын, шуом, кышномуртлы сыӵе роль сёто куке, ну, шуом, следователь, генерал, директор. Надо, солэн успехез но луиз ке, шуом, ӧвӧл, но солэн чеберлыкез, кудӥз Инмар малпаз, усьтэмын ке уз лу, кышномурт шудтэм луоз, мед луоз со генерал, следователь, даже президент. Но солэн пушкысьтыз Инмарен чеберлыкез, кудӥз малпамын вал, поттэмын ке уз лу, со адями луоз шудтэм. Да. Инмар асьмемыз кылдытӥз, шуом, но мугорын асьмеос, воргоронъёс, кышномуртъёс, музон, полэс разной. Котькудмылэн духмы, лулмы, самой кудӥзэ Инмар асьмелы сётӥз, сое мед быгатомы данъяны шуыса. А та дунне вылтусэн гинэ, шуом, ымнырен гинэ дауртэ адямиосыз чеберъяны, вылӥе ӝутыны. Но Инмар азьын со Туж ик чебер уг адӟиськы. Сюлмысь пото урод малпанъёс, керетонъёс, вина юонъёс, адями виён, гожтэ Библия. Сюлмын Инмар ке ӧвӧл, Христос ӧй ке лыктысал та музъем вылэ, асьмелэн вераны улонтэм шимес, наверно, луысал улон. Асьмеос но ӧм на вордӥськысалмы на, музъемы бырысал на. Но Инмар ӧз кельты адямиез огназ. Огназ ӧз кельты. Адямиез но кышномуртэз огназ ӧз кельты. Асьмелы сётӥз шанс утиськыны. Иисус вордӥськиз кышномурт пыр, берыктӥз сое. Значит, сьӧлыкез шайтан дауртӥз воргоронлэн сюлмаз пырыны, со выж вал кышномурт, воргоронэз кырмон понна. Озьы ик Иисус Христос чеберлыкез, ӟечлыкез берыктон понна быръиз кышномуртэз, со ӝутӥз, берыктӥз чеберлыкез. Дан Инмарлы. Соломон аслаз притчаз, мадиськонэн верамын, ик 11-тӥ люкет: мугорын гинэ даурто ке чеберлыкез возьматыны, 26-тӥ вал. Шуэмын со: кышномурт чебер но визьзэ ыштэм, мар ке со укша парсьлы куризэ ныраз зарни кульчо понэмын. Да? Чебер но безрассудной, шуэмын, кышномурт, со кельше парсьлы, кудаз ныраз зарни кольцо. Мон сое малпа, Инмар вера. Но вань соиз, куке Инмар асьмелэн Иисус Христосмы кышномуртъёсыз поттӥз кудӥз вал позорысь. Позорысь сюрем адямиосыз со поттӥз. Иоаннлэсь Евангелие лыдӟимы ке, 4-тӥ люкет. Тодӥськом, отын вал кышномурт Самария гуртысь, городысь. Лыктэ со колодец доры, вулы. Самария. 4-тӥ люкетысен 6-тӥ, 7-тӥ кылбуръёсы, быдэсак мон сое уг лыдӟы, интыен-интыен, тани кудӥз мынам пусъемын. Эн со. Отын Иаковлэн гудӟемез вал. Сюрес вылын жадьыса, Иисус гудӟем дуре пуксиз но, ог 6 час котыры вал со. Самариысь кышномурт ву омыртыны лыктӥз. Иисус солы шуиз: «Вай мыным юыны». Та историез ваньды тодӥськоды, лыдӟыны шуом, куке со Иисус быриз со интыез, тодӥз, татчы лыктоз кышномурт. Кудӥзлэн сюлмыз уже, или шуом, лёгамын. Адӟиськомы, куке со вераськиз Иисус Христос со кышномуртэн, 16-тӥ кылбурысеныз табере, Иисус солы шуиз: «Мын кузпалдэ ӧть но татчы лыкты». Кышномурт ответ сётыса шуиз: «Мынам кузпалэ ӧвӧл». Иисус солы шуиз: «Зэм тон верад, кузпалэд ӧвӧл шуыса. Уго тынад вить картэд вал, нош али кудӥз вань, со тыныд карт ӧвӧл. Тае тон шонер верад». Кышномурт кудӥз сомында воргоронъёсын улэмын, и ещё кудӥныз улэ, ассэ ачиз уг лыдӟы, со мынам со картэ ӧвӧл. Иисус юан пуктӥз: «Картэд Мынам, пе, ӧвӧл карта. Шонер веран. Кӧня? Вить вал. Куатетӥез ӧз улы. Знай, кӧнятӥез луоз, лёгамын. Пушкыз сюлмыз. Иисус вераське соин. Сюлэм кутскиз воштӥськыны со муртлэн. Адӟиськомы 28-тӥ, 30-тӥ кылбурез табере. Соку кышномурт вунонэз кельтӥз но городэ мыныса адямиослы вераз: «Мынэлэ, учкелэ адямиез, кудӥз мыным ваньзэ вераз, мае мон лэсьтӥ. Со Христос ӧвӧл меда?» Со дораз бертӥз но вераны кутскиз городысь адямиосыз. А та городын, карын вань тодмо со кышномурт. 6 час котырын, со асьмелэн, я, шуом, обед, 12 час котырын. Израильын со вакыт пӧсь дыръя адямиос ву дуре уг ветло вал, яке ӵукна, яке ӝытазе. Куке мукет кышномуртъёс мыно, соослэсь палэнтӥськыса, озьы та кышномурт, дыр, шуом, огназ со интыез, куке нокин но уз луы, соку мыно ву дуре. Со ву дуре мынӥз но пумиськиз Христосэн. Христосэн вераськиз, Христос солэсь усьтӥз, вераз. Табере мынӥз но со вера городэ. Городын верам бераз адямиос паймизы, табере лыкто 39-тӥ, 43-тӥ кылбурзэ. Лыдӟомы: кышномурт тазьы шара верам бере, со вера, мар мыным ваньзэ мон лэсьтӥ. Та городысь трос адями муртъёс солы оскыны кутскизы. Соин ик Самария муртъёс Иисус доры лыктыса, сое куризы, соос со дорын мед улозы шуыса. Отын со кык нунал улӥз. Со верам бере эшшо но трос муртъёс оскыны кутскизы. Нош кышномуртлы шуизы табере: тынад кылъя гинэ ум оскиське, уго асьмеос кылӥмы но тодӥськомы, со дуннелэн зэмос утисез Христос луэ шуыса. Аминь. Уськытэм кышномуртэз, куке Иисусэн со кусыпе пыриз, вераськиз. Татын быдэс городын кышномурт пыр евангелизация луэ. Сихарысь адямиос кытысь тодысалзы Иисус сярысь? Иисус юри басьтӥз со кышномуртэз, вераз, усьтӥз, со валаз аслаз сюлмаз. Зэмос ачиз шонер шуиз, со мынам картэ ӧвӧл. Мар, шонер тон веран. Чылкытатӥз, позорысь поттӥз, лэзиз со пыр, та кышномурт пыр аслэсьтыз ӟеч иворзэ ивортӥз та городэ. Тросэз шуизы: табере тынад верам кылыд гинэ ӧвӧл, асьмелэн синмыны адӟимы, кылӥськомы, со зэмос. Иисусэз кошкыны уг лэзё ни, кык нунал ещё отын далин марлы. Учком-а? Уськытэм, позорысь поттыса кышномуртэз Инмар аслаз эксэйлыказ кутӥз. Аминь. Куке со луиз Христосэн кусыпе пырон, вераськон, солэн пушкыз, малпаськонэз воштӥськиз. Дан Инмарлы, асьмелэн Кузё-Инмармы кызьы вылӥе ӝутэ. А та дуннеысь адӟиськод ке, кышномуртлэн чеберлыкез саптамын, лёгамын, куртчылэмын, шуом. Гужем ву дурын, пляжын кытын, шуо, азьло аръёсы сьӧ уг адӟиськы вал, табере кышномуртлэн вылтыраз наколкаосын, ещё мукетъёсыныз со гожъямын, бышкемын, кыӵе сюлэм вӧсь луыса учкиськод, кызьы со асьсэлэсь вылтырзэс саптало. Да? Со шайтанлэн ужез. Перилэн ужез, со лёга ещё, тырше уськытыны золгес. То есть чеберлык, солэн валанэз, солэн учконэз берыктэмын ог пала. Ӟечез урод шуо, уродэз лек. Ещё мукетыз та Иоаннлэн Евангелиез, куке 8-тӥ люкетын, ӵем асьмеос та интыез лыдӟиськом, куке Иисус Елеон гурезьысь васькиз, пыриз храме, со доры лыкто Книга тодӥсьёс, фарисейёс, мар, кинэ соос ваё? Иисус йӧлэн гуреземын луиз ӵукна, нош ик храме лыктӥз но, вань калык со доры люкаськиз. Со пукыса, соосты дышетса улыкуз, книга тодӥсьёс но фарисейёс Иисус доры азон сьӧлыко лэсьтыкуз кутэм кышномуртэ вайизы. Но люкаськем калыкен шораз султыса, солы шуизы: «Дышетӥсь, та кышномурт азон сьӧлык лэсьтыкуз кутэмын вал. Нош Моисей законэн таӵеосты изэн лэзьяны, виылыны косылӥз. Тон мар шуод?» Христос храмын, сое храме вайизы кышномуртэз. Книга тодӥсьёс, а ведь азон сьӧлык кышномурт огназ лэсьтыны уг быгаты. Со сьӧлык котьку кыкен, кыкен луэ. Оген уг лу, та адями быгатоз со лушкаськыны, урод кыл вераны, юыны, мукетсэ ултӥяны. Соиз быгатоз оген лэсьтыны, но азон сьӧлык лэсьтӥське кыкен. Кышномуртэз вайиллям, а воргоронэз то кытын но? А Иисуслэсь юало: Моисей, пе, таӵеосыз изэн лэзьяны косӥз. Тон мар шуод? А Моисейлэн законаз со, кыктэтӥ законын 22 но 22, тодады вае. Гожтэмын озьы, сейчас мон сое лыдӟо вакчияк, 22 но 22. Али пиосмуртэн мукет муртэн кышномуртэз кылисез учыртӥзы ке, соку кыксэс ик но виыны кулэ. Кыксэс ик. Кышномурт кылись пиосмуртэз но, кышномуртэз но. Озьы Израиль бордысь уродлыкез быдты. Картлы курам нырмутэз но, кыӵе ке пиосмуртэз городын пумитаса соин артэ выдӥз ке, нылмуртлы юрттэт курыса кесяськемез понна, нош пиосмуртэз матысезлэсь кышнозэ саптамез понна, кыкназэс ик кар капка доры вае но изэн зыръяса соосыз вие. Озьы пӧлысьтыды урод лекез быдты. Картлы курам нылмурт таӵе ке пиосмурт бусыысен пумитаз, кутӥз ке, сое эректэмаз ке, соку эректэмаз пиосмуртэз гинэ виыны кулэ. Нош нылаш номыр но ӧз кар. Нылмурт виыны ярамын юрыш ӧз лэсьты. Уго та учыр укша, кин матысеныз виылыны урдӥз, виыны учырлӥз ке, уго пиосмурт нылашез бусыысен пумиськиз но, картлы курам нылашез черекъяз ке но, нокин но ӧй вал солы мозмытыны. Нокин но ӧй вал. Учком, вал со вакытэ, куке шуо, та ужез, сьӧлыкез лэсьтэм дыръя, воргоронэз котьку мар каро? Изэн зыръяло, виё. Нош Иисуслэн татын историез адӟиськомы, а воргорон то кытын но? Кышномуртэз гинэ вайиллям. И шуо, Моисей законын шуиз озьы. Книга тодӥсьёс малы ӝыны гинэ законэз быдэсто? Воргоронэз ватӥзы. А татын ведь шуо вал со, Иисусэз янгыше поттыны дауртыкузы. Куатетӥ кылбур, Иоаннлэн Евангелиез, 8-тӥ люкетысь. Сое янгыше уськытон понна солэсь визьзэ сынаса тае веразы. Нош Иисус, мыкыртскыса, соос шоры учкытэк, музъем вылэ чиеныз гожъяз. Но соос ялан юалляськизы на, соин ик шонерскыса соослы шуиз: «Тӥ пӧлысь кин сьӧлыктэм, нырысь ик со шоры изэн лэзь». Нош ик улэ мыкыртскыса музъем вылэ гожъяса улӥз. Тае кылыса возьдаськизы, возьдаськонзы ӵушканы кутскем, соос бадӟымысен бӧрдыса кутскыса берпумозь дорозь ог-огзы бере кошкыны кутскизы. Иисус одӥг нунал кылиз. Солэн азяз кышномурт сылӥз. Иисус шонерса учкиз но кышномурт сяна нокин но ӧз адӟы. Собере со кышномуртлы шуиз: «Кышномурт, кин тыныд тынад янгышъёсыд сётӥз? Нокин тонэ судить ӧз кары-а?» Со ответил: «Нокин, Кузёе». Иисус солы шуиз: «Мон тонэ судить уг кариськы. Мын, азьланьзэ эн ни сьӧлыка». Аминь. Иисус позорысь поттӥз. Отын одӥг гинэ вал воргорон, кудӥз быгатысал из лэзьыны. Кин вал со воргорон? Иисус Христос. Иисус Христос лыктӥз, мозмытӥз. Мозмытӥз со. Ещё вералом на Мария Магдалина сярысь. Собере лыдӟо мон одӥг кылбур. Ӟуч кылын со гожтэмын. Марклэн Евангелиез, 16-тӥ люкет, 9-тӥ кылбур. Арнялэн нырысетӥ нуналаз, улӟыса султэм бераз, Иисус нырысь ик Мария Магдалиналы возьматӥськиз, нырысь ик Мария Магдалиналы возьматӥськиз. Мария пушкысь со сизьым периосты улляса поттэм вылэм. Куда? Иисус кышномуртлэсь сьӧлыкез саптам ужъёссэ со быдтэ, шонере поттэ, вылӥе ӝутэ. Самарянка пӧлы адӟемы, аслэсьтыз Евангелие, ӟеч иворзэ вераз. Аминь. Воргоронъёс, кудъёсыз кышномуртэз малпазы, шуом, саптаны, серекъяны, Иисусэз янгыше уськытыны. Огзы но ӧз быгатэ, Иисус шонере поттӥз. Одӥг адями гожтэ та кылбуръёсыз, чуръёсыз, мон сое лыдӟо тӥледлы. Воргоронъёстэк но, кышномуртъёстэк, куке ышем рае сюрес утчаны ӧр даурто ке котькудӥз, ог-огезлэсь утчаса мае ке, соос янгышало. Но ӵошен гинэ, шуом, кышномуртъёсын, воргоронъёсын Инмаре кусыпе пыримы ке, Инмарлэн чеберлыкез асьме пӧлын возьматӥськоз. А ини со: «О вас писалось много на земле, картин, поэм, романов и сонетов. Я решил внести свой вклад, хоть не являюсь признанным поэтом. Известно всем, что Бог жену создал. Адам просил, её он дал ему. Чтоб жизнь его не была одинока, чтоб хвалы Творцу Адам воздал. Змей был хитрее всех тварей на земле, он лестью женщину сумел привлечь к себе. Та привлекла Адама вместе с ним. Мы вместе от Бога в стороне стоим. Вина твоя, твердил Адам жене, она ему в ответ: вина на сатане. Так уж много-много тысяч лет не могут в семьях всё найти ответ. С тех самых пор мы спорим, кто же прав, но сердце каждое чуточку лукав. Мужчины лгут, хвалу вам воздавая, вы лжёте им, мстя за потерю рая. Обожествляя женщин на земле, подобны мы стали сатане. Мы умудрились позабыть Творца, и в этой глупости идём мы до конца. Вас, женщин, на праздник поздравляя, мужчины мало думают о том, как вам вернуть былое счастье рая, вернуть нам всем утраченный наш дом. Из года в год традиции мы вторим, бездарной лестью семью мы позорим. Хоть золотом осыпь всех женщин мира, ты глупо будешь выглядеть, мужчина. Не к тому, друзья, веду я речь, чтоб не хвалить, их нужно нам беречь, от лжи беречь, от скорби и ненастья, чтоб в сердцах их свет был, а не ненастье. Когда они рождают в жизнь детей, им не терять чувства матерей, их чувств сестёр, их дочерей любовь, чтоб возродилась жизнь и счастье вновь. Бесценный дар любви, что Бог нам дал, Им гасить мы любовь в семье скандал. Двум легче в жизни победить невзгоды, хоть и трудны порой те жизненные годы. Понять всю полноту подобного стиха любая женщина, конечно же, смогла. И нам, мужчинам, стоит научиться, чтобы хвостом за ним не тащиться. От Бога жизнь нам всем она дана. С давних пор в ней есть истина одна. От ближних кто любовью не печётся, тот и от Бога скорее отречётся. Не может состояться человек, прожив хоть даже целый век, из двух лишь одной жизнью воплощая, достигнуть можно состояния рая. Нас целые миры, и мы на них похожи. В своих страстях, мечтаниях, может быть, мы ищем в сердце половинку рая. Она же рядом, мы о ней не знаем. Для нас, мужчин, всего один совет. Не надо в женщинах искать, чего в них нет. Без них не будет нас, без нас не будет их. Пусть каждый сердцем примет этот стих. Вот такие слова. Кумы Павел Иванович мине уже лыдӟиз ини, со чуръёсыз мадиськон, кызьы 31-тӥ. Ну, 31-тӥ люкет. 30-тӥ кылбур но, 29-тӥ кылбур. Трос вал ӟеч сямо кышномуртъёс, нош тон соослэсь ваньмызлэсь ӟечгес. Чебер тусбуй алдаськон, чеберлык но синпаед гинэ, нош Кузё-Инмарлэсь кышканлэсь улӥсь кышномурт ушъяны ярамон. Ас киыныз лэсьтэм ӟеч ужъёсыз понна солы ӟечен пунэнзэ берыктэ. Солэн ужъёсыз кар капка дорын сое мед ушъялозы, данъялозы. Аминь. Иисус Христос, асьмелэн Кылдытӥсьмы, со весь ваньзэ интыяз пуктэ, со ӝутэ. Аминь. Кышномуртлэн чеберлыкез, куке со асьмелэсь воргоронъёслэсь сюлэммес шунтэ. Соослэн но сюлэмзы кылёз ӝыны, куке соос ӧз валалэ аслэсьтыз предназначениезэс, кутэмын. Ещё раз вӧсяськом на, Инмар бакель мед кароз тӥледыз та улон сюресын, трос пӧртэм чакланъёс, эскеронъёс, но Иисусэн, Инмарен кусыпын луиды ке, Инмар, Иисус аслаз кылыз пыр, аслаз Святой Духеныз тӥлесьтыд чеберлыктэс ещё но умойгес кароз. Кызьы асьмеос учкимы, кышномуртъёс кызьы позоре уськытэмын вал. Иисусэн вераськем беразы, Иисусэн пумиськем бере, соослэн улонзы копак воштӥськиз. Инмар ассэ данъяз тӥ пыр. Аминь. Давайте вӧсяськом. Вылысь Инмар, о Иисус, о Дух Святой, ещё тон озьы сылыса, сузэръёсмес, апайёсмес, Инмар Иисусэ, бакель кариськом, ӟечлыкед, дэлетэд тынад, Инмар Иисусэ, котькудмылы тырмыт. О Инмар Иисусэ, милемлы мед быгатомы утьыны лекезлэсь, уродэзлэсь сузэръёсмес, апайёсмес, о Инмаре, мыскылъятэк, серекъятэк, Инмаре, но тонэ данъяса, тыныд тау карыса, вылысь Инмар, только сьӧлык гинэ, адӟем потостэм пыр, Инмаре, тырше адямиосыз, ваньзэс, кышномуртъёсыз, милемыз воргоронъёсыз саптаны, быдтыны, но тонэн кусыпын выльдӥськон, мозмытскон, Инмаре, рае пырон сюрес гинэ сюре. Аллилуйя, Иисус, дан тыныд, сузэръёсмес, апайёсмес бакель кар аслад ӟечлыкеныд, данъетэлы Пилы, Святой Духлы, пумтэм вапумозь. Аминь.